Hari ini aku bakal nge-review truk lagi. Ini truk yang besar. Ini aku beli yang ini ya guys, yang series. Ini banyak series. Aku beli yang series 292S. Nah, ini yang kecil. Dua mobil ini bahannya dikas ya guys. Ini itu buat penggiling pasir. Jadi kalian masukin pasirnya di belakangnya, ntar dia bisa giling sendiri. Tapi ada juga yang pakai remote control ya guys. Daripada penasaran, langsung saja kita buka. Ini aku mau buka yang lebih besar dulu. Katanya ya guys, dari belakangnya bisa keluar, bisa bunyi gitu. Ada suara gitu guys dari belakangnya. Jadi kita buka dulu belakangnya. Guys, ini mobilnya. Ini bisa diputar. Kalau kalian nggak mau putar sininya, kita bisa putar di rodanya ini. Bukan roda apa? Yang kayak ini, yang kayak ada di setiran mobil gitu bentuknya sama. Terus, kan tadi aku bilang mobil ini bisa bunyi juga kan guys. Jadi di belakang kotaknya. Ya, kalian tinggal cabut kertas yang ada di belakang saja. Aku udah cabut yang di sini. Terus kalian ke tengahnya sini satu kali aja. Kenapa nggak bisa? Tuh. Dengar guys bunyinya. Bunyinya gitu doang, cuma ada satu bunyinya doang. Sekarang aku pengen buka yang kecil. Yang kecil ini nggak bisa bunyi ya guys. Kayaknya yang kecil ini bukan untuk penggiling pasir, tapi ini untuk yang kayak ada oil truknya di sini. Ntar kita kasih minyak tengahnya gitu guys. Nah, karena di sini nggak ada yang kayak buat taruh pasirnya sama tuangannya. Ini ada tangga kecilnya. Mengarah ke sini, jadi ntar kita isi oil atau minyak ya. Oke, sekarang ini kalau kita sambil tekan, dimundurin, dia bisa jalan ke depan guys. Tunggu ya. Cepet ya guys majunya. Ya nggak bisa deh. Ini aku sengaja takut jatuh gitu guys. Sekarang coba yang kecil ya. Oh bisa, yang kecil bisa. Ya, terus kita jalanin di sini.
Coba ya, lomba ya, lomba. Nah, pasti kalau menurut aku guys undangan yang gede. Hampir jatuh yang ini guys. Di sini juga ada tangga mini ya. Ini samping. Lihat guys. Ini tinggal diputarin doang. Di sini ada tanda warning kanan kiri. Mungkin takut kalau misalnya ada anak kecil. Kan nggak tahu apa-apa guys. Ntar dia pegang, makanya tulisan warning di sini. Coba ganti. Oh my god. Lagunya bunyi dari bawah sini. Ini tuh udah langsung ada baterainya guys. Baterainya itu bukan yang besar, tapi yang kecil yang kayak buat jam tangan gitu baterainya. Kalau ini truknya itu kalau kayak ada suara gitu, ada bunyinya. Entah di sini depan ada lampunya guys. Lampu ya kedap-kedip ya. Kalau atasnya kayak ada lampu gitu, dua kanan kiri yang di sini dua. Tapi itu cuman hiasan. Beneran sih, tapi nggak bisa nyala lampu. Guys, kalau kalian sambil pegangan mencet ini, dia nggak bakal bunyi. Jadi kalian harus taruh di bawah gitu, di alasnya misalnya di lantai, di meja gitu. Terus baru kalian pencet, baru bisa. Pelan-pelan guys. Sini warna putih, depannya warna merah ya. Warna putih. Ini tuh bahannya metal atau bahannya dicas. Di sini kita bisa lihat dalamnya guys. Ya kayak mobil-mobil lain lah, bisa lihat dalamnya. Dalamnya sih itu kayak nyata, kayak beneran gitu. Di sini bunyinya dari sini. Nah, kalau baterainya habis kalian bisa beli, tapi baterainya bukan baterai yang besar ya
baterainya yang jam tangan punya. Kalian isinya di sini. Tinggal buka bautnya terus isi baterainya. Terus yang ini di kanan kiri dekat pintunya ada logo telepon gitu. Sini buat isi minyaknya, sininya. Jadi kita naik, terus kita buka, ada 3 lubang. Sini kita mau isi di mana? Jadi segitu aja video dari aku. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share sebanyak-banyaknya.